Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 16, kaji 16 kaw na 20 hta na rai nga ai. Dai rai nna, shi a sape ni shada da tsun shajang nga ma ai gaw, loi hkying mi rai jang, nanhte ngai hpe n mu lu na myit dai. Loi hkying mi a hpang e bai rai jang, nanhte ngai hpe bai mu lu na myit dai. Hkristu hta tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na jachyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, nang gaw amu langai mi, shara langai mi kaw hkrat sum ai gaw, kaga shara langai mi kaw nang awng dang na matu re. Kasa Pawlu gaw Yuda masha ni kaw tara sa hkaw ai, shi awng dang ai lam n lu la ai. Bai, shi Yuda masha n re ai kaga amyu sha ni kaw sa nna tara wa hkaw tsun ai shaloi e, grai awng dang ai. Shing rai, kasa Pawlu a majaw, Karai Kasang a tara mungga gaw, kaga amyu masha ni kaw chyam bra mat wa sai rai nga ai. Dai majaw, na a prat chyinghka maga mi pat wa ai ten hta, kamsham dat u, Karai Kasang gaw hpang kalang hta nang hpe grau akyu chyeju jaw na, chyinghka maga mi hpe bai hpaw da ya na teng sha re. Dai majaw, hkrat sum ai gaw sum ai lam n re. Nang awng dang na matu, lam hpaw galai ya ai lam re hpe dum u. Shing rai, na a dum nta masha, na a magam bungli, na a kun dinghku lam, na a kanawn mazum lam ni hkrat sum mat wa ai n re. Nang dai lam ni hta grau awng dang na matu, Karai Kasang gaw kaga lam mahkrun ni hpaw ya taw nga ai re ngu ai hpe kamsham nga u. Hkawhkam Dawi tsun ndau ai zawn, ngai na a mayam wa hte hkum tsang nga it, ahkyak ai gaw, Madu Karai Kasang na a makau e nga nga ai hpe nang kamsham ai hte pyi, nang awng dang sai rai nga ai. Dai majaw, shani shagu Karai Kasang tut e nye a makau e nga ai, ngai hpe bau sin ya nga ai, ngu ai hpe kam let, tut e kangka jaw kaja ai prat hte hkawm sa nga ga law.